Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Óto de Thailand ammá dite Ruáingga de. Aiccá, nizottú dhemak no tákile ar zonottú dhemak udár loi luwa no foribó né. Duniyair mazé tuáñra ar zonottú cíkka loó na. Joe Biden e nizor decolla buli ki ki goijjé? Ar Donald Trump e de asé de nizor decolla buli ki ki gorér? Zibá Putin giya asé, Raciyar president, nizor decolla buli ki ki gorér? Iran nizor decolla buli ki ki gorér? Saudi Arob nizor decóre rokká goríbolla buli ki ki gorér? Ó, tuáñra nizor decolla no gorí, tuáñra Mog ar de Bormalla Allah goró, mui yián, í ki endilla goi beiman ar de munafiki sifot aijjé goi. Sompotor uore Allah de asé de, sompotor ibá hótom óibo buli hoiyé. Asól mazé Ruáingga sompotor hótom óibar thaim aiccé, tuáñra hótom óiba. Ruáingga sompotor bútore uggúa túra gorí manúic de asé de, ziín átiyar dóijje de, ítara yó táibo de dahá zar de. Hé, beci báfi. Kiyá ki añárar ziín ulama de, jeneral cíkka maiyafuain, morotfuain, ín ajib, ajib. Añárar amire muhtarom uggúa Kuran ayat foijjé. Baade kaferor fúañti zodi se zud diyóre mumin ókkol lorai goitto zaile keén de yián? Allaye de asé de, ítarare kaferottín aró de asé de, sáñza sokto dibo buli hoiyé. Ze musolman kuwalai kaferor cúcu dáliyore muminor bipokké zaiyóre muminor mukabela goitto za, hítarare kaferottín aró de asé de, sáñza de asé codid en hoiyé. Codidul ekab en hoiyé dhairek. Azabun codidul ekab. Codid mani hín duniyait codid óile kotol gorí fele. Duniyair mazé zodi se bisar, kourt adalotor mazé zodi se hosúr beci dhoóñr óile kotol gorí fele, andare zaibon zaibon ziyól de. Allaye zodi se codidul ekab en hoódde óile Allar sáñza keén óibo lage? Ei manúic duniyar mazé keén de añí kessú no buzí. Kuranore estadi no goré de né keén de añí kessú no buzí. Auzubillah, Allar nobiye hotá hín hoiyé de. Allar nobiye de Allaye ziín hoiyé hín hoiyé diri. Maincé híinore hádis banai diri, montor hoiyé de Kuranor hotá hoó de. Kuranore zodi biyakkulla gañçer de óile, discussion gorer de óile, Kuranor mazé faa za de beggún. Añí beci báfa sinta gorí. Yá Moge, Moge keda elan gorer de yá na. Ítara farer kiyá? Musolmanor dilor bútore góli faijje de etolla. Toi añí yó de asé de Arkanor sompotor dilor bútore góli falla buli, añí hárottor mazé de asé de boyan ókkol di. Héçe no córodde dahá zadde, ziín Ruáingar fisali Ruáinga foijje, íin no córodde dahá zar, baade tonzim, firkabazi, dolbazi, galiguli gorédde íin no córodde dahá zar, ziín añí de asé de hás gorí fura Arkanor sompotor bútore dilot gólibolla, tará añáráre dilor mazé zaga loibolla, zaga dibolla, añára hítarare dilot zaga dibolla, ziín boyan ókkol di, íin no foóñse, ziyánor íin yíanot táai zagói. Añára Mog bagire bana mukabela goríyore hótom gorí no faijjúm. Fura Arkanor de asé sompotaire añárar muhábbotot aní faridde óile Mog bagi one one hótom ói zaibói. Ar añára zodi se ítarar dilor mazé zaga faidde óile Mog bagi one one hótom ói zaibói. Ín no faridde ya decót zai faittám buli, hár uggúa sompotai loi añí boithókot boitam éçe. Boithók boiyóre, hár uggúa sompotaire de asé de dugna fade rasta yían dahái ditam. Manúic beggúlun uáicca tirícca no táa de rasta yían gorí ditam añí. Báiggo hóraf, 9 Októboror mazé hámla ói baade de asé de yían zong ói accíl. Te ekká cómol óiye, cómol yiáne luwar mazé ekkuare de asé de bifotot fori giyé goi. Eén hodún ham gorína manúic nái de Arkanor bútore, fura cómpotore keéngorí de asé de cántir rastar mazé aní faribó de, fura cómpotore de asé de cántir rastar mazé keéngorí estemal gorí faribó de, héndilla ham gorína manúic nái. Átiyar dóijje de ítara átiyaror ducmon loiyaré mukabelar mazé ítarattú sáñte cagal táa foré, tarattú íta héçe mocgul, tara oinno mikká fikir gorí nofarér. Héçe ziín Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé, tará bana Mog bagi ar Mog bagir dalali gorér. Aññí kessú nobuzí. Tuáñra átiyar nodóille tuáñrar lakkán endilla rasta accíl. Rasta yíanor mazé tuáñra ham goittá, tuáñra óde cóhidor doroza faitá. Tuáñra óde asé de cóhada boni faittá. Allaye tuáñrar uore rahámot goittó. Allaye tuáñrare rahámot nazil goittó. Fura cómpotore keéngorí óre Salvation Armyre sinno gorá diyum. Ar fura cómpotore keéngorí ARSA loiyaré sin forisoy óibo de. Yíanor babote ham gorína nái. Kessú aññí kintu 2500 mail duróttu aññí boyanat dile, hín foóñsaibálla cesta nogoré. Añárattú Arkanor cómpotore de asé de age ki gorá foredde? Bála ruzi tuwajjo gorí diya foredde. Bála rastar mazé tuli diya foredde. Moge gorédde yían, Mog etodin tiki nofaitto, híte bilgúa gorédde. Bilgúa gorédde yíanor mazé Allaye honódin de asé de ki nogoré? Sáaijjo modot nogoré. Kúciye gorédde yíanor mazé Allaye sáaijjo goré, kafer óile kafer óile goré. Kúciye kúciye gorédde óile. Añárattú héndilla ham gorína manúic nái. Aññí de asé de, mottú héndilla eggúa boithókor mazé tullílam, hotá iín tullílam. Tullílam ar hoóde, aññí eggúa manúicoré, añár eganor bútore manúicoré hoódde de. Aññí hoódde tuáñra eçé de asé de zimmadari adai gorór. Decór mazé honó zimmadari kiyólla adai nogorór. Tuáñra farar mazé edún hála tabbe asé, íba hoóde hoóde, añára farar mazé hoóde sób saite hoóde boro zimmadar asé de, íba ARSAr zimmadar hoóde añára farar. Aññí nodekír montor. Héndilla ARSAr zimmadari de asé de farar bútore, Arkanor bútottu honíkka zimmadari adai goré de aññí nodekír. Mora nodekír. Te hétolla Allaye de asé de, Allar ham Allaye gorí aníbo. Ze ekkán Mog bagi akéri dúha dito sar, yíanottú onora Arkanor báiyain, hár uggúa báiyain de asé de, hefazot táiba buli acá gorír. E dúha yíanottú de asé de, dúhattú, dúhare de asé de tuáñra bad diba buli acá gorír. Tuáñra ítara súi cúda no boinno, tarár loiyaré mukabela goríbolla toiyar ó. Salvation Armyr beggún sáaijjodar bonibálla cesta goró. Hár uggúa cómpotai. Muúmikká cánti gúm zaito mone hoilé, aramiyot goittó mone hoódde óile, cúndor gorí solto mone hoódde óile, Salvation Armyr fokke táko. Allaye ki hoór, añára ki gorí sai. Toi ar añára goittó saidde híyan naki óibo né noóibo, híyano báfi sai. Toi añár hotágin hár uggúa Ruáingar hañsé foóñsaiba buli acá gorír, kiyólla añára Ruáinga bicí ettalabir mazé así, añára Ruáinga de asé de bicí nostor mazé así, ar hostor mazé así. Añára Ruáinga de asé de duniyaittú musolman mori, musolman boniyóre moron nánot aññí rasta nodekír. Te hétolla Kuranor ayat ibáye ki hoór, añára ki gorí só. Kuranor ayat ibár mazé hoódde, "إن هذا لهو القصص الحق." Hoóde honó cóndo sára Allah ek, Allah cókticali de, Allar ebadot gorá forede, Allah honó cóndo sára. Allah asé de íba, Allah hók de yián, Allar ebadot gorá forede yián, Allah cókticali de yián. "إن هذا لهو القصص الحق." Honó cóndo sára. "وما من إله إلا الله." Allah ek, Allare ebadot goró. إلا الله. "وإن الله لهو العزيز الحكيم." Allah cókticali. Allah ek, Allah ekok bábe, Allah cókticali, Azizul Hakim. Toi honó cóndo nái, Allah cókti, Allah hók de yián, ar Allah ekor uore ebadot goró, Allah cókticali de yián, Azizul Hakim. Allah Ruáinga báca edún nuáiye, Allah ekok bábe de asé de Allah cókticali. Toi yá baade hoódde, فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. Hoódde hodún maincé zodi cíyanttú muk firai fele dóile, فإن الله عليم بالمفسدين. Hoódde tará bálar mazé nái, tará dóngco óibo. Tará fítana goróinna ókkol, tará de asé de háraf maincór bútottu, tará zobinoré de asé de fítana goróinna ókkol. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. Hoóde tará zodi cíyanottú muk feri fele dóile Allah ekok, Allah cókticali de yián, Allah hók de yián, Allar ebadot gorá foré de yián, Allar nezamoré mana foré de yiánottú zodi tará muk firai fele dóile, hoóde hítara honódin muk firai fele dóile, Allar hamorínttu zodi muk firai fele dóile, tará de asé de duniyair mazé zobinor mazé fosad goróinna ókkol. Yá baade yá ziíne muk firaiyóre, ala tuáñra ziíne niki Allah ek de yián hodún maincé Arkanor mazé átiyar dóriyoré Ruáingaré sinno gorái di, Allah ekor uore biccác goittó hoiyé de, Allah cókticali de, Allah powerful de yián, Allar ebadot goittó hoiyé de yián, Allar ham gorá foré de yián, Allar wasté jihad gorá foré de yián, ziíne zanai der híinoré dóngco goittó de muk firai félai yián goiyó. فإن تولوا, hoóde hodún maincé híntu muk firai fele. Hoóde hítara hoóde, فإن الله عليم بالمفسدين, zobinor mazé fítana goróinna ókkol, hítaralla boro sáñza, hítara de asé de yián mane nakam óibo goi. Toi yá baade 68 ayator mazé ki hoódde, ودت طائفة من أهل الكتاب. Yá Rosul hoóde, tuñí aró zanai do, hoóde duniyair mazé uggúa hoóde endilla dol táke, من أهل الكتاب لو يضلونكم. Hoóde tarár yián, tará cókticali buli tháriyoré. وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. Hoóde tarár yián, tará hók buli tháriyoré, añár kitabor fokké de asé de tará rai no diyoré, tará nizoré nize kamiyabi buli hoiyóre, hoóde añár ziín añár dol asé, añár fokké ham goré, añár mumin ókkolóre tará dóngco goittó saá, tará honódin kamiyab noóibo, héndilla hodún dol asé, héndilla dol ókkol hoóde zobinor mazé asé. وما يشعرون, ítara hoóde yíanor babote kessú nozané. Te hétolla eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. Hotá bicí hoitó sailé ede asé de iín sára din hoilé nofúraibó, nofúraibó. Toóu de asé de añárar zibá dol uggúa de asé de asé Arkanor bútore, ibáre ziíne ziyán báfor, ziíne ziyán buzár, yían loi ar honó mikkáttu de asé kessú gorá no zaibo, étolla añára de asé de ek katar uore así, ze zedún ektelaf goríbo gorók goi, zetto de asé de cókticali óibo ók goi, añára de asé de Allar uore biccác gorí, te Allar uore biccác gorí ore tonzim íbar uore ekinar de erada gorí, kamiyabi hítarar átot asé de yíanolla, te añíyo hítarare sapotar gorí. Moot foijjonto añár fuaindór óite, añí óite, añí Ruáingar óite, ziíne hók goró siíne hítarare de asé de añí dawot dir, Allar torfóttu zettór mazé añí Kuranore estadi gorí, Kuranore uggúa sáttoro, añí ziyán zani yían onorar hañsé zanai dir, onora de asé de e dol ibár fúañti tákile tuáñrattú nam uaitó no foribó. Eddin na eddin tuáñrare de asé de honó duniyar sáaijjo sára Allaye tuáñrare de asé de kamiyabir mazé foóñsaibo. Yían ekkán bála mocuwara rasta, yían bade ar nái. Toi ehón yían hotúnot óibo de hoór né? Zetúnor mazé añára zendilla 9 Októbor lóti Salvation Armyr fokké así buli hoiyóre, Salvation Armyre sáaijjo modot goríyoré, añáráre eddúr durbolotat loi giyé goi de taráre, yián tuáñra kibábe hoi no fari, añí zeddúr dekír, tará kessú de asé de héçe bútore zuraiyé de, tuáñra helmet telmet dehó de, átiyar tátiyar dehó de, iín de Allaye taráre goniyotor mal diyé de. Iín honó añárar sáaijjor zoriya óiye de no. Añára diyé de jiníc cín loiyaré, añára de asé de zettóla foóñsai faijjí, tarár hañsé remittance, remittance ziín foóñsaiyé, híin loiyaré tarár hána de elac, tarár héçe bútore hodún tará agát kade, agátor mosuruf hóssa ókkol asé de, híin kulaibó no só. Ziín niki añárar báiyainde goniyotor mal ókkol dahár añáráre ehón. Tindin fil ókkol dahár, iín óilde tarár Allaró niyamot faiyé dé, Allaye taráre goniyotor mal diyé, tará zettór mazé Allar ham gorér, Allaye taráre goniyotor mal diyé. Montor añárálla toó hítara ek kora zobin, tará añárálla adai gorí nofaré. Honó ekkán fara aijjó Salvation Armyye protection diyóre honó ekkán farare hefazot gorí nofarér. Kiyólla hoór niya buzá foribó. Kiyólla nofarér dé hoór né? Añára hítarare gorí fare fán goríyoré ham nogorí dé, hétolla hítara añárar ham gorí nofarér dé. Hítara zendilla Allar ham goijjé, Allaye hítara tíaibálla bóli zaga toiyar gorí diyé. Arkanor zobinor mazé tará tíai faribálla bóli Allaye zaga toiyar gorí diyé. Zodi se, añára zodi se taráre zendilla, hítara zendilla átiyar dóriyoré Allaré razi goijjé, héndilla añára Allaré razi goríbar niyote zodi se Salvation Armyre support goittám bóli, Allar kosom, añáráre decór baáttu tuáñra aáizo goi en hoibálla, elan goríballa, eto dine rasta toiyar ói zaitoi. Te añára ki goijjí dé? Añárar midiyar hálot só, ya hoité, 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 hoité Alla dile nocór ór falla añár hotá, midiyar tidiyar ekkinir uzu mikká moini. Keénke luksan goijjé hoilé, añára amire muhtaram dóra no foitto, diya mottó habos loiba né, zindigit dóra no foitto. Ya zeddúr añár hotá ín nocór ór, zeéñtte hotá hoóilam, héeñtte zodi céen gorí nocór óito bóli, Abu Ammar mora dóra no foitto. Hóde yián Allar hókum, Allaye tuáñre hoiyé né ki, ham goródde moócwara de asé dé, tuñí oinno dhoilla ekkán uzohár banaiyóre moócwara dóra do, baade Mog bagi liyaré moócwarar sáte, Arkanor mazé Mog liyaré añára loi fúañti táiggum, militeri liyaré mukabela goríballa bóli, endilla ekkán de asé dé Amerikar loi, Zatisonghor loi, baade Bangladec liyaré moócwara goríyaré, zibá ham gorér íbaré dóra dito hoiyé dé né ki? Allaye Kuranor hon ayatot hoiyé héndilla diballa. Toi héndilla goijjó dé, agat añárattú há foredde. Salvation Armyttú agat ká no foré, ítara hoggúa manúic cóhid óiye, ítara cóhada óiballa bóli to ham yián goijjé. Toi hítara zendilla Allaré razi goríballa bóli átiyar dóijje, añára yó nizor zimmadari adde Amerikar moócwara, Zatisonghor moócwara, Bangladecor moócwara no tuwai, Cinar moócwara no tuwai, Raciyar moócwara no tuwai, Allar moócwara loiyaré zodi se zeddúr gorá foré heddúr goittám, te añárálla de asé dé, etodine Arkanor mazé fara zeddúr Ruáingar fara asé, beggúnor mazé protection di faitto. Salvation Army ye ítarar nirafotta di faitto. No fare kiyá? Beci de asé dé. Aññí zaá dekí taár iya, hoitám kalla. Endilla de asé dé, sár mottún no óiballa beci dua gorír. Zimmadari, zimmadari, zimmadari. Fana, fana goríba lage zimmadari. Eddúror tolar mazé ainné dé, Cerom 9 October lóti, añára zodi se nizor zimmadari muúntu no aintám, baade de asé dé, añárar Bangladecor mazé rifuzi faraiyé dé híin de asé dé, óde óde no, ze no loiyaré aiccé, no loiyaré faraibálla Allaye suzuk gorí dito. Arkanor bútore zedún Ruáingar fara asé, ekkán farar dóde asé dé zulum gorí no faitto. Añára zodi se Allar wassá ham goittám, te hítara Allar wassá ham goijjé, Arkanor mazé moidan banaiyóre tará training di farer, kélai farer, baade taráttu zin zin gorá forer ín gorí farer. Allar wassá goijjé dé tolla. Allaye goniyotor mal diyé, tarár rukor mazé de asé dé himmot diyé. Baade taráre goniyotor mal ókkol diyé, tará de asé dé estemal gorí farer. Ó añára ki goijjí dé, taráre hoñdilla, zettóran diyé, hettóran de asé dé. Zendilla goijjé, héndilla de asé dé, añárálla zaga no. Kiyá? Zaga añárálla no de, óde, óde. Salvation Armylla zaga óiye, añárálla no. Ala añárálla no diyan, añára duniyair mazé héndilla foman faidde óile, añára inor notija akérator mazé faiyum malla né. Zodi se añára zaga faibálla, zodi se zaga añárálla toiyar goríbálla añára zodi ham gorí faittám, Allar zimmadari muúntu loi zai faittám, foóñsai faittám, tóile añárálla zaga etodine toiyar ói zaitoi. Ziín Allar mujahidin asé, ítaralla zaga zendilla toiyar óiye, añárálla toiyar ói zaitoi. Rifuzi etodine far ói faittó. Te añára ki goijjí? Nizor zimmadari muúntu aní koumoré zuab dito zaiyóre, koumoré galiguli gorí, koum de asé de, ekcen ot lami giyé goi, zero point marilo, Mohibbullare marilo, baade Ustad Hácimore marillo, baade hodún hodún point dóri dilo, baade rifuzir mazé de asé de ARSA namó dóri no farer, kiyór zoriya? Galiguli zoriya. Nize baze beci giyan buddí, powerful, baade añára noki giyan buddí ola, añára hotá zani, añára tuáñrar dóri hotá no zani niki? Eén hoi hoiyóre baade de asé de zobin añárálla toiyar gorí no fare de añárar mujahidine. Sár mettú ó báiyain, zar zagate foóñsibálla bóli, zodi cé Allar zimmadari, Allar gulam boniyóre ham goródde óile, incáallah, añára de asé de Arkanor zobinor mazé, zendilla añára de asé de umarar passport sur gorí mur gorí aiccí, yá yó añára sur gorí mur gorí passport masport banaiyóre, añárálla Allaye zaibar rasta gorí dibo. Saudi Arobot asé de íne Saudi Arobot zaibálla rasta gorí dibo. Bangladecót asé de íne Bangladecóttu zaibálla rasta gorí dibo. Irukot asé de íne Irukóttu zaibálla Allaye rasta gorí dibo. Zodi cé Allar gulam boniyóre ham goródde óile, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allar jonnot loibálla, miskin fukara ókkolore cánti dibálla, fura Arkanor cómbotare cánti dibálla, zodi cé erada loiyóre ham goródde óile, zettór mazé tuáñra Arkanor mazé nozu niyamot cánti zettór dekíba, baade de asé de onoráre eçé Bárot decór mazé ocántir rasta ókkol toiyar gorí dibo. Aijjó Arkan cánti no de étolla tuáñrálla baár kúle ocántir rasta toiyar no goródde. Zettór mazé Arkanor mazé cántir rasta tuáñra toiyar gorí faribá, tuáñra baár kúle solafira goitté tuáñrattú onekkán mosibot ói zaibo. Zendilla umarar laine, baade bizar laine endilla misá hotá holla haça molla haça biza diyóre baade hoñdilla ói añára de asé sé surai mosurai baár kúle aiyóre sára loiyí, sára inde asé de onekkán hóraf ói zaiboi. Baade nizor decót zaibálla bóli, zendilla sur gorí mur gorí passport banaiyé, eçé yó de asé de bibinno sofarator mazé bibinno dhoilla giya ókkol, surot ókkol niyalai, baade rasta ókkol niyalai, zar zar fucá te te hóssa gorí óre onekkán Arkan dóriboi. Allaye rasta gorí dibo, yián Allah baade kiyé no fare. Cina Raciyar honikiyór kudurot nai, tuáñra bos Allar gulam bono. Giyói de ottór mazé gollot goijjé de yián no goró. Baade Abu Ammarolla beggúne dua goró. Keéngorí añárar amire muhtaram Abu Ammar Jununi daá borkatu, Maulana Mustafa keéngorí bair óibo de, yiánolla de asé dua goró, yiánolla de asé de añárattú sár mottú incáallah kucícot así, no hoói diri bibinno rasta ókkol incáallah kessú de asé de cesta goríballa rasta ókkol asé, rasta ókkol ín ehón no hoóir, Bangladecór hálot bodol ók. Toi zar zar bote te zeddúr faro eddúr kucíc goríba diri. Toi giyói de zobanar mazé zendilla gollot goijjó, ya aijjó de asé de honó uggúa maiyafua honó ekkántu de asé de giyar hotá hoilé mottor ekkena belainna hotá hoilé mottor beggúne fúm gorí uthí zagói. Honó uggúa maincé kessú hoilé mottor búm gorí beggúne zuab dibálla, juwal báñgi felaitó sar, añsar mari, fásar mari, galiguli gorí, ín no goijjó. Inor mazé Allah razi no táke. Tuáñra gom óiyo né, tuáñra gom rastar mazé estemal ó. Tuáñra gom óiyo né, tuáñra gom gorí solo. Ar zon hóraf óiye né, ítare nosíya goijjúm, ammá nosíya goijjúm, ammá nosíyar mazé te fúnile fúnilo, no fúnile yían ítar ittiyar. Añár honó ar hók nái, añár honó dai nái. Aññí gom né, aññí gom gorí soli. Te eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.